Abah ngigel bayu. Mula mirip kantiné dadi pragina, jeg pragina nyemak gaéné. Tapi astungkara, rahajeng Galungan lan Kuningan, semeton titiang sareng sami dumadak-dumadik sami pakedék pakenyung. Sami semetoné ngemuliang wan lan kerahajengan. Engkén gung kamilu? Lu ngigel? Hah? Milu? Milu, ikut. Ah, sing, kenapa ya sing oyong? Lah, liu kayak ning lah pergi. Ada khusus melucut. Hah? Apa awak cakap? Mana lah? Tak boleh lah gitu. Ada raksasa di kulit kaca, mungkin lah kita punya nangka. Mana? Apalah tu? Ah, sing ada raksasa. Raksasa ni men. Kalau kayak-kayak ni jak liung-liunang aja, dah bakal raga tetap tradisi, seni, dan budaya harus tetap diwariskan kepada generasi muda. Karena apa? Modal iraga di Bali terakhir hanya seni dan budaya. Budaya yang begitu. Singer, what are you talking about? You talking with the kids over here? Hah? Hah? Ya. Ini yang order. Ini yang order. Hello. Halo. This is jelema. The kids is jejeh. Hah? Jejeh. Jejeh itu bahasa apa? Bahasa Bali itu. Iya. Itu kumpin cang itu. Kumpin? Wah, cang jelema play lekad, nanangé pidan playboy. Pangklungan ya. Three times married. Hah? Three times married. Apa tuh? Pangklungan ten. Bahasa Bali ya, ngojek serem bahasa Inggris ben. Ben sengap. Oh, this is very beautiful village. Banjar, the Banjar take up palm sugar. Hah? The Banjar take palm sugar. Apa tuh? Jaket tebal. Bahasa Inggris ya? Yeah. Take palm sugar. Take palm sugar. Take, that mean tebal. Palm sugar, that mean jaket, jaket tebal. Take palm sugar. Yén ngelodang is the breben. In the Banjar teges, gremeng in breben. Yén ngauhang is the pendek. Hah, pendek. What is pendek? Pondok. Yén menangkau, it's secret garden. Secret garden? Tega mengkek. Tega mengkek. Is yén ngelauhang min bedik is the penis pekat. Penis pekat? Lecung. Lecung. Apa sih nama ci? Ci gumi-gumi cangin dia nuk-nuk kada ci nama gumi ini gumi pariwisata. Beraban is the Beraban is a tourist object. Tourist hotel in the Tabanan is the Beraban, Beraban Beraban. Beraban kau in the Ebian Kepes. What is Ebian Kepes? Ebian Kapas. Si cang dot belajar bahasa Inggris. Ini ada penabuh cang kemarin ngejuk mau ribi ngejuk nih. Di sini-sini nih sedang ngasah nih. Kuangan kebus bungsa? Iya, Sanggar Suara Asmara Lahir tiap tahun nih generasi. Very good. Aja, jadi. Which one? Ini Sudagar Bis. Sudagar Bis? Oh, iya, Dede, Deva, Dwi, soroh-soroh, macam-macam. Oh. Wakil Presiden Republik Indonesia. Ya. Ini dasar. Adam Malik. Anu cen mana Adam Malik? Mister Malik katanya. Ané ngelah bis. Bis. Jurusan Denpasar Surabaya. Restu Mulia. Restu Mulia. Woi, selamat umah suba baru. Tapi koné mau plester. Koné mau plester. Wah, ugané sombong man nganyudang jembatan. Jembatan anyud? Wah, sombong dong. Anyudang jembatan. Woi, gumi pariwisata. Ya. Penabuh. Not penabuh. In English we call gamelan. Apa? The people who playing gamelan, gamelan. The people who playing gamelan is gamelan. Gamelan. Oh, misi er-er nih. Oke. Easy. Oh, you gamelan berarti gamelan. The people playing of the riong. Rionger. Oh, gitu. People playing gong. Gonger. People playing jublak. Jublaker. The people playing a kecek. Keceker. Oke. And the people gamelan ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh. Belegenja. Bahasanya bahasa Bali gitu. Si orang jangan yang muluk-muluk itu orang cicak. But not all use er. Sing makejang anggon er is. Ada nganggo is? Ya. Modelné? Playing guitar, guitarist. Playing bass. Bassist. Oh, saja. Playing keyboard. Keyboardist. Playing vokal. Vocalist. Playing sosial. Socialist. Oh, playing sipil. Sipilis. Eh, ya penyakit tuh. Ya. Oh, gitu-gitu aja masih. Ya, people come from other country, uling joh-joh teka mai. Oh, lén adané? Ya. Sing bulé aja nyo. Not bulé, daja bulénan. Buleleng. Oh, iya, iya, nana uli pesuli joh lén. The people from the Italy. Italian. Use an. An. Oh, the people from the Brazil. Brazilian. The people from the Bali. Balian. Balian sedap mangku. Oh, gitu. Not all, not all use an. Sing makejang nganggon an. Also is. Oh, is, is ada. Easy. Itu tulisannya easy, dibaca easy. Oh, the people from the Japan. Japanese. Saja no. Ya. From the China. Chinese. Oh, from the Bang. Bengis. Bengis. Ya. From the Jakarta Tebal. Jakarta tipis. Jawa. Sing ngaé. Tiga ada Jakarta Tebal, Jakarta tipis. Oh, gitu, gitu. Yang ngambil, ah? Apa masalahnya? Apa Jakarta tipis? Penyanyi, penari tuh. Nari apa? Oh, kerauhan sing ngoyong-ngoyong. Oh, berarti belajar bahasa Inggris gitu. Starting from keluarga. Oh, starting from the keluarga, starting from the family. Ya. Oh, modelnya yén papa. Father. Wah, lu ternyata kok. Use er easy. Oh, misi isi er gitu. No, easy. Aluh, aluh. Oh, isi itu aluh. Ya. Oh, berarti papa, Father. Mama, Mother. Kakak, Kader. Terus partai politik misi kader. Oh, kakak, kader. Adik, Other. Keluarga, Calendar. Gitu cara belajar kok. Jadi, oke. Oh, iya, yang modelnya apa adanya? Yang belajar tuh oleh hal-hal kecil gitu modelnya. Ya. Dari keluarga. From keluarga. Oh. Easy. If you would like to speak in English well. Oh iya, iya, dot belajar bahasa Inggris gampang ini caranya. Ya. Tomorrow in the morning. Mani semengan. Make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi. Ya. Oh. Go to the pound. Oh, pound. Lagut sancang belog kuluk-kuluk sih terus. Go to the Go to the kitchen. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Ya. Open the door. Maksudnya? Door, door, door. Open. Door, door, door. Pintu, buka pintu, open the door. Oh. Pintu is door, buka pintu, open the door. Yén sing nyidang buka, gedor-gedor. Yén sing nyidang buka, gedor-gedor. Yén sing adanya nalih bador gitu, bukan. Nyén madan Nyoman Bador? Cang kengkeng. Oh, si ada masalah aja, cang. Sing bani. Oh, berarti open the door. Open the door. Buka pintu. And then take the panci. Take, cuma panci. Put it on the kompor. Cang duur kompor. Take the water. Mak yéh. Sugar. Gula. Coffee. Kopi. And then take the kompor. Take itu bahasa apa? Take, take, take. Take and on the kompor. On the kompor and the You know, plip, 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 plip is the gas is leh. What? Gas is leh. On the kompor. On the kompor. And the geni is blue. Apa? Geni is blue. Geni. Geni, geni, geni. Fire, fire. Fire is on. Fire is on. And then wait until the water is rodoks. And after the water rodoks, and please ceplok. Ceplok? Ceplok. Oh, yén ia kebus ceplok, sing nyidang ngono. Jangan alu-aluan gitu. That's easy. You wanna test me in English? Oh, dari tes? Ya. Oh, seger dari tes nih. Easy. Warna bisa nggak warna? Good. Warna bisa? Easy. Merah. Red. Hitam. Black. Oh, kuning. Yellow. Merah, kuning, hijau. Traffic light. Apa tuh? Lampu merah, merah, kuning, hijau itu di jalan dengan dong. Traffic light. Wah, lu gitu, cang, bisa gitu. Okay, I test you. Wah, ngetes cang apa tadi? Aneh. Mobil. Car. Merah. Red. Mobil merah. Karet. Sing. Karet. Badingang, badingang. Batok, ini kan badingang mobil. Sing gitu, ngejang nih badingang. Bang, pecalangan ngejang, lu udah ngejang, udah ngejang. No, I mean, not karet, red car. Adi red car. Oh, mabading nak bahasa Inggris boleh gitu. Coba ben sih. Oh, yang bahasa Inggris mabading. Ya. Dasi. Dasi bahasa Inggris. Buat awak kan ci gagal sing ngidang dasi. Sing gitu. Enggak, sombong. Ada sombong? Mau sombong, oh, nanya, nanya. Ada sombong? Bang? Ada sombong. Nah, yang biasa ya omah, yang, eh. Oh? Nah, yang biasa ya omah, ya. Benar? Yang ngasih biasa imah, yang, eh. Saja? Dak mémén yang yo nuung masa. Man? Masa angai nak mémén yo sengap ulang tahun. Mesti nak yang, oh, api unggun yang sing ulang aja ya. Eh, api unggun bungut ci badan céléng cang pun. Lu mémén cang peliriunnya, so. Pada cang pun. Oh. Aing, onyeng sukmong mah yo. Sing bisanya stres ya. Aing kalah pilkada badan céléng tuh nyela. Hah? Aing sombong lo. Mémén. Ngawang-ngawang orang sombong. Mau saja nih, oh. Nggih. Umén cang balik omah, ya, awak cang mémén, ya, wé, mé, alih jok, angin lo munyin cang, ah. Ayo bongol. Ya, betul. Kat ini aja bongol, oh, sing ilah apa lo. Sing, ilah sing. Ya, how are you? Apa? Friend. Apa? Bahasa Inggris, apa? Ci cara bisa bahasa Inggris kan, Ci? Dia coba bahasa Inggris, bertakon oleh kabar. Hello. Hello. How are you? Ya. Iya. Tadi yes, nih, toleh, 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 nih, toleh bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh, fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Eh, ya. Sing, cang tutin, cang tutin. Hello. Hello. How are you? Fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Apa main? Nah, karena mungkin gimana main? Fine. Lo ya, main. Saya ngidang. Ganti, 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 ganti. Hello. Hello. How are you? Ya. Yes, man. How are you? Ya. Yes, apa? Good. Hah? Hah? Apa? Ini, ini, ini. Apa nanti? Hello. Hello. How are you? Ya. Good. Aji kamu hutan. Aing. Good. Good. Abad, abad saya itu baik. Good. Yes, 17. Apa tuh? Setuju. Naik, naik. Ija ada karuan seven setuju. Eh, cuma lengah, saya jangan ngomong bahasa Inggris, sama sebang duak. Eh, nggak sing awalnya, nggak 17, nggak setuju, ah. Ija dulu. Eh, setuju in English is agree. No. Agree. Weh, mbok anah nih, wong. Nah, jaring Allah aktif betul. Peh, di orang betul tuh jelas aja bubur. Aji cungi. Menah becik gagal, aji wakil bupati, belum, nah. Masa bahasa Inggris 17 setuju, yang saya percaya dia cuma bahasa Inggris 17. Bahasa Inggris satu, no. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Nah, ini, eh? 17. Setuju. Oh, sing kaweng, iya. 17. Iya, di kamusnya agree. Agree. Hah? Hah? Apa? Eh, nak, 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 nak. Agree. Agree. Yes, agree. Apa? Yang ugly itu jelek. Sing. Agree. Agree. Oh, ya. Agree. Ini, ini. Oke. Ponge yang ada, ponge. Ini ponge yang lain. Ini yang ponge. Ye aja. Ponge, ponge. Ada dua. Apa? Bengkok impale. Ada dua tadi. Yang ponge, cing engok. Yang kedua, ponge, ponge, ponge. Ayo, nak ngomong aja, ya, ya. Yo. Yang mang ee. Hah? Ya, ya, mau wayang, Cing, eh? Pas mang ee, mang ee, mang eo, mang ee. Tadi mang ee. Oh, bener. Nih, ketemu pertama tawang di Iya. Di pom bensin di apa tadi, di Penyalin. Di Penyalin. Di persiapan. Ah. Yang di lengis mang eo. Bener. Bonge tugas pom bensin. Ah. Masker. Masker. Nggih. Ya, mau masker, Mas, ya? Yo sing main bocok. Oh. Nggih, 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 gitu ya. Yo malah nggih, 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 gitu. Bonge ngesot, nyunyoh, nyunyoh. Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Aing. Nyinying, nyinying. Nyanyang. Aing. Nyinying. Banyak pikul. Aing. Nyinying, nyinying. Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Ya, 17. Cicing bisa dadi nyinying. Kéngkén ia ngaé bungut penyakit né. Adanan yang lah mémé sini daripada bungut uwuk kéné, Bu. Eh, apa mulai mon? Bin betul jalan mémé yang bungut dia. Memangnya bungutnya apa ya omah jangan? Ya. Lepot aja. Wih, dia orang kelepot cek alus bungut. Saja deh tuh. Tulus wah kan nulung encing ayah ngidal mai. Engkén. Itu yang ngajang cé maimpal asli bungut yang obat abit ya. Ya jelék ya maimpal ya yang enak yang enyeng eh. Mun engkén. Nah, ya oh bungut yang seperti ini. Hah? Yang sengin. Sing engkén. Yang penting yang omonganin. Nya mati adi sing ngaben. Ngaben oh. Aing. Ngain. Oh, ngaben. Sing. Nak ketemu bunyi maro gua. Engkén. Maksudnya engkén tuh munyi ci. Nak ketemu bunyi apa lagi maro? Bungut ci jelék penyalati. Singin. Oke, yang omonganin. Tuh, gua mati nyang, dia sing ngaben. Sing orang-orang sing ngaben, cang sing teka ngaba wadah pokoknya. Ah, ini, ini. Sing. Nganin, nganin. Oh, nyak nyunyi nyong. Nganten. Ya, wan sepon. Setuju. Ci mau nganten. Bang. Apa? Ini, ini, ya, ini, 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 apa? Nanya, oh, neng, neng, apa, neng? Enak itu, neng. Sing tekan ci mau nganten. Bang. Apa buktinya? Eh? Apa tuh? Bu? Pengantin belum sibuk. Sekarang ini banyak makan nganten, nganten, koné ao, koné buung. Eh, ayo. Eh, buung. Coba buung. Eh, nganten téh sekan menjual nak lo aja mengarungi bahtera rumah tangga téh nganten ada antum. Di buung nganten. Hai, payu jangan nganten. Apa dong? Buung, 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 buung. Nganten. Nih. Bungkung. Yes, one seven. Setuju. Nyo. Bungkung. Adi bisa hidup nemu kéné, oh. Walah. Jangan dot matakon, ya. Ong ang, ong ang. Aku satak besik kau. Besik satak. Sing, nek a, a, nek éné munyin a, a, u, e, u, e, u, e. Satak. Yo, yo. Engké munyiné? U, e, u, e. Sing kéto. Kung, e, kung, kung, e, u, e, u, e. Yo, yo. U, e, u. Hei, hei, Gun. Hei. Cik ijo. Mulih. Adi mulih. Lo jangan tuh sambil sing ngigel. Cik kang ngigel. Hei. Oh, bongé jak mau. Ganti ya, anu. Mungkin. Ya, Bang, ada, anu. Nah. Begitu. Inyem. Lumayan. Cuman bedor. Tadi bledor, bledor tekan saté di sangéh tuh. Nyonyok tuh. Apa? Itu nyonyok. Wani jadwalnya nyonyok. Eh, ada, anu. Maksudnya? Naknya sengak, naknya nyaman bledor. Bador. Ah, bador. Nyonyok kok. Apa nyonyok, bungut ci sekenang ngomong di depan umum nih. Eh, ci, ci, Ikan, Pak, ikan, Pak. Apa ikan, Pak? Ci aja ngomong. Kada ci gedé pipis mah ikan, Pak, bungut ci. Kan borin maro do mau Pak, mecu. Ngap. Eh, oh. En. Eh, Bu, en. Hah? Ayo. En. Eh, ini apa zaman? Hah? En. Apa en? En? En. En, en. Kenapa? Nyengok mau. Eh. Engkén. Eh, sing nawang panak jane duweg nih. Bang Uyan. Iya, di Oh, duweg ya. Duweg Uyan. Oh, ajak mémén sangat duweg gitu. Iya. Oh, nak ya, Mé, emak, Mah, alija, Mah. Jawab Mah ya, lé. Iya. Au. Wéh, tadi kemudian ya, jelek sebang nih. Ini malah kamu, nak, ya, oh, sing mangan nasi, ya, sing, oh. Yo, ci ngomong cang ini normal, kan ci masalah tak benci nih sing normal. Nah, saudara, saudara ngomong aja, ya ngomong. Ngomong. Eh, eh. Ayo, ini apa? Ini bahaya, Bu Ciman. Ayo, ini orang, eh, eh. Ayo, cara bule kan, Bu Ci? Dengan. Melalian. Saya, oh, sangat liu nya penyakit mah ya, wah. Iya. Tak bongo lah anak nyumi aja. Kuat dia bawa penyakit ini, nah. Nah, iya, nah, iya aja ngomong, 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 ya, dua ngomong. Eh, eh, tadi banyak apa kan? Oh, ci ketua. Nya, ci, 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 wih. Wih, wih. Sing cocok, wih. Wow. Wow, hilang, hilang, wow. Sama mama dulu ya. Ya? Sama mama dulu. Ya, dong. Oh, ya. Apa? Nyos. Apa nyos? Apa ben nyos? Nyos, eh, Bayu, won. Yang mau es. Es apa? Es tak nyos. Kurang gitu. Siapa kena ci ngomong sebenarnya? Anu, anu. Oh, Rin, Rin, apa maksud ci ngomongnya nih yang ngomong? Ngomong ya, ya. Ih, jeneng ki sangar enak. Ini lemak enak kok, kok, iya. Mah, nak ingat, mah, nilai ya, lemat nilai. Udah praktek lu. Masa anjir, lemat enak kok kalau gitu. Bener. Enak jadi kan maunya. Maksudnya? Hah? Mas, bisa nih nyuruh dia jelema ya. Nah, ngomong kok ya dulu. Maksudnya? Hah? Masuk. Ah, coba cek, aku mau ya. Masuk. Oh, apa aja nyak sekeluar? Kok kena guru nih? Lu itu guru dia. Lu? Ya, yang sama. Si sudah soleh macam guru sih. Sing dadi gitu, ngaji nak cenik-cenik tuh dong gitu-gitu aja. Di cang ngajak panak sih, cang ngaji gitu-gitu. Oh, iya, iya. Panak cang nakal, coba cenik nakal, melincor. Sing cang yang apa tahu sih gitu. Halus-halus. Iya, iya. Jero mana di demo, oh, tuun gitu. Tuun. Oh, yén sing nyak bin pain, tuun mang ulung nyén. Sing, sing, sing gitu, tapi bin pain. Tuun nah ulung nyén asal sing nyak pakai bisa bin kupil ngomong bangsat gitu. Manyat. Apa? Manyat. Ada manyat. Sing nyak namanya ya. Apa? Manyat. Apa tuh? Manyat apa? Orang bangsat manyat. Ya, bangsat, bangsat. Iya nak ngefan ngajak ci, makanya nagih milu ngigel. Eh, ya? Oh. Nah, apa sih yang keling cang, eh? Ngece tuh. Yunya, yunya, yunya. Apa yunya, yunya? Adi cang. Sing, anak ini, apa? Nah, coba, coba, nengket. Mang Ahmad Jaya. Wah, mbak, mbak, ya. Wah, emang mantra ya. Oh, emang mantra ya. Oh, Mang Ahmad Jaya. Wah, ani. Ini bungutnya apa balik ya? Nah, iya, nah, iya, bengong aja, aja, kengken kok cara bentuk bungut gitu, gitu ya. Sing, ini lah, ini. Apa aja lah, ucapan. Apa, coba, coba, coba. Nah, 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 lirik, nah. Halih semeton Karang Anyameng anyutan ati, lemuh baduh parahe, omang e obah. Pas lantang si bengong panak cangé no, bawa naik. Aneh-aneh uli-uli wapalet. Halih semeton Karang. Bisa. Anyameng. Hai, halih semeton Karang. Ali semada. Lih, lih. Aduh, boleh apa benar tu? Benar, cang bisa. Apa? Ali semadon indah. Lih. Adi boleh. Lih. Ali coba. Lih. Yo ning cing kan. Ali semadon indah. Ali semadon indah. Nempung, nempung, Mak. Cang bisa. Mak. Coba, Ci. Ali semadon indah. Ali semadon indah. Harus sunyi, cang begini. Ada yang paling tepat begini. Nyen. Ponge orin. Ya paham. Jadi gini nah. Nyen ci aja cang ni nak man tugas ci. Nah. Nah. Sing ini ci ngomongin nah. Nggih, Pak. Nah. Ini mutak baliknya. Nah. Lang, nah. Campah lu ci. Ngap, ngap nanang ci ni no. Nah, menyamot ya, nah. Hah? Menyamot ya. Sing, yang warna kak tuh. Yang warna gini. A. Kupi. Apa? A apa? Enak, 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 A. Kak. Oh, nyak ipal A, O, nge, A. Aong. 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 Ni nyeng mak, oh. Apa tuh? Aong. Aong tuh. Ong, ong, ayo. Dah dong. Ong, ong, ai. Wah. Jadi gini. Pak, Pak, Pak. Wah, ini mah bahasa tuh, Pak. Nggih. Mungkin sing berangkat soalnya. Belingan ci munyin panaknya. Panak cang cenik bisa ngoleh bungut ci. Sing berangkat kali bungut ci. Sing en. Fisik boleh dirubah. Materi boleh dicari. Tapi ingat, orang tulus jak datang dua kali, jak menyalawi arus di bos kampling, oh, ngah. Nyén tau, nyén. Nyén tau, nyén, nyén, nyén. Ya, ya, oh. Aku nyén. Nak, nak, ya, ya, oh, bungkong. Sing ida mau bungkong lima sing lah. Hai, ya, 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 oh, bungkong. Sing ida, sing mesti ceriji, kayak mau bungkong. Nyén, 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 nyén. Nyén, nyén, nyén? Nah, ya, harus mungkung. Sing uli Klungkung, uli Lombok. Oh, ya, sing lah lima. Oh, Agus Buntung. Limané duklung. Oh, iya. Jadi bungut ci duklung. Iya. Aku kan mau gitu lah, itu nah. Seken né. Jadi tugas ragané né tawang. Tugas ragané né uli di Péjéng né man perintah. Memang tuh, adi ejap ngigel kan, malah saya membayar, ejap ngigel. Ci sing membayar, Mas, ya? Waduh. Enak, enak satuané. Iya. Adi ci milu kejap-kejap, adi. Oh, betul. Enak satuan, oh, iya. Iya. Satuan enak. Iya. Pragat rohanian. Bergaul enak. Pragat ka dewan-dewan. Mbak sambung. Satuané ngenéh asih. Ijo ya satua ngenéh. Apa ya kena jiwa ngenéh? Suryané ngenéh asih, Pak. Satua ngenéh. Mau ganti ya? Bu, apa mau ganti? Bungut ci mau ganti. Nah, jadi tugas iragané, hah? Hal menggebuk gemuk ke jagat Nusa. Udah, Nusa. Tugas oleh Ida Sang Prabu né. Nak Nusa aja, nak Nusa Meniau. Apa? Nak Nusa Meniau. Nak Meniau. Yang petiga. Petiga tu di marga. Sing nak Nusa Meniau. Penidau. Nusa Penida. Menggebuk gemuk ke jagat Nusa. Kemo nureksa karena Ni Siung Mas koné ngelarang ané madan Desti, raga wan tugas ngecek seken apa sing. Yén seken to apa berita mulih. Nah, untuk tugas ci. Nggih, Ngap. Nggih, nggih. Nah, jani tugas ragané ajak ci milu. Nah. Hah? Ijo. Pun nengkik ci ngomong. Sabar. Ijo berjalan. Sabar. Oke, sing ati nengkik-nengkik lah. Awak tadi panak harus sayang ajak bapak. Ingalan bapak mau kalah. Ini luwung sambung aja ngomong. Raga masih mau kalah. Kalah kemudian. Kalah mana timun. Wah, kalah mana dia? Memangnya cina tunangan? Ngelah widi mantan jani. Ush, jenik-jenik ci tunangan dadi mantan, bungut ci melajah selegang malu. Ah, ingat munyin guru, ah. Ingat. Ingat guru, ingat. Ingat munyin guru. Sing ya iling kang i mémé. Sing ya iling. Ci sing magending udah makangan gitu. Jadi mémé udah jengek kentang. Mémé udah jengek kentang, lu lengket. Ini jangan menggebuk nih. Bang, jangan menggebuk, ci. Yo. Dab-daban lu, dab-daban. Hai. Ci, becelep. Lu celep coba. Celep. Yu, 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 yu.